Dŏ hŏm, dŏ hŏm ih ta. Sơmăt lĕ dŏ ih ta. Mă ƀuh mơ̆n lah dŏ lĕ ih, kâo ƀuh ñu lơh. Lơh dua, lơh. Di anai dih, Pak. Yơh, dŏ. Yơh, thâo anai, dŏ kơ pơla. Lŏm ai, čang dŏ, dŏ, ñu ta hai, ñu ta kĭ. Hă? Ñu ta rai lŏn. Yua kơ hao, yua kơ git al anai. Pha kơ hao, hao kơ git dŏ hang lŏn, gom, yua kơ nun anŭn kơ plai. Ơ, đĭm ñu hao, đĭm ñu hao, tem đĭm ñu hao, čĕ krang, krang đĭm ñu hao. Kơ ba lĕ. Alo, thot, ƀô̆. Yŏng, yŏng kal pă anai. Yŏng plat, yŏng plat. Yŏng plat mơ̆n lah. Mih dơ̆m ih dŏ. Yơh. Bih kơ ƀơ̆ng dơ̆m ih dŏ. Dŏ hiăk mơ̆ hiăk. Ƀă yê. Dŏ hơget mơ̆n lŏ. Kâo sơbăt ih dih kâo gĭt dŏ. Sơbăt ih dih mơ̆n dih kâo. Ih hiăp gơ̆ kâo ha pơhŏ. Dŏ ƀơi kâo ha klai. Ča lơi ha wăt mơ̆ yŏk. Athot anai, athot. Kơ thot, kơ ƀuh thot anŭn. Ih dŏ ha wăt na yŏk, kiăng wă dơi pŭt mơ̆ yŏk, pŭt mơ̆ng thâo wă yŏk. Tuh, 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 kâo nung hlăm. Nôn, arăng tai pơ anai mơ̆n dŏ. Đuôn ñu lĕ, tai tŏng, tai tŏng. Hê, hê, hê. mơ̆ dah yang thâo ñu. Leh anŭn yang jao ta ƀuh gah anŭn. Dah adoh mui ñu ƀai anai yang thâo. Ƀuh gah. Dih, thâo gai mơ̆n. Thâo gai, thâo dah dua ñu. Dua. Tao dua. Sa tui ba, sa lăng dua ba. Loh. Loh, kơ anai đon mơ̆. Đon lai gơ̆ lah ñu lĕ. Dah pơsa mơ̆ sa yơh hơl, sa yơh dah anŭn. Dah eng tah anŭn. Ayo, ya, dah yơh anai, anai, mơ̆ dah pơsa yơh. Ơ ba, tơm khư, ih, đa, krang, krang, ba, kăt kơ ia dơgai, kăt ia uh, đĭm kơ gui dơgai kơ mơ̆ng kit. Ơ lah. Yơh, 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 yơh. Đơn ta. Mơ̆ng tŭp. Sang ñu pô ñu. Ñu băt yơh, yơh ñu. Pô ñu sang ñu mă băt.